Intel គឺជាក្រុមហ៊ុនផលិត CPU និងបច្ចេកវិទ្យាជាច្រើនដែលអ្នកទាំងអស់គ្នាធ្លាប់បានស្គាល់ហើយចំពោះ CPU វិញតាក់ទងជាមួយនឹងការលេងហ្គេម Intel គឺតែងតែនាំមុខគេហើយគេនោះគឺជា AMD ថ្ងៃនេះខ្ញុំសូមមិនធ្វើការប្រៀបធៀបរវាង CPU ទាំងពីរក្រុមហ៊ុននេះទេក៏ប៉ុន្តែតាក់ទងជាមួយនឹងប្រធានបទតាក់ទងជាមួយនឹងការ performance ដូចនេះខ្ញុំនៅតែនិយាយពី AMD ខ្លះៗដែរនេះគឺជា CPU របស់ក្រុមហ៊ុន Intel ចំនួនទី12ដែលមានរហស្សនាមឬក៏ code name ថា Alder Lake Alder Lake នេះគឺជា code name ដែល Intel ដាក់ឲ្យទៅលើចំនួន CPU នីមួយៗដូចជា CPU ចំនួនទី11គឺមាន code name ថា Tiger Lake ជាដើមហើយតាក់ទងជាមួយនឹងកន្ទុយលេខ CPU នេះជាមួយនឹង K មួយទៀតគឺ KF ចំពោះ KF គឺវាអត់មានជាមួយនឹង graphic មកជាមួយទេសម្រាប់កន្ទុយដែលមាន K គឺវាមានជាមួយនឹង graphic UHD របស់ Intel គឺ770មកជាមួយដូចនេះអ្នកដែលទិញជាមួយនឹង CPU ដែលមានកន្ទុយ KF គឺអ្នកទាំងអស់គ្នាត្រូវប្រើជាមួយនឹង graphic card បន្ថែមតើតាំងជាមួយនឹង performance CPU ដែលមានកន្ទុយ KF និង K ទៅទេគឺអត់មានអីខុសគ្នាទេចំពោះ CPU ចំនួនទី12ថ្មីរបស់ក្រុមហ៊ុន Intel នេះវាបានធ្វើការផ្លាស់ប្ដូរជាមួយនឹងការ design architecture ទាំងស្រុងដូចនេះតាមដានជាមួយខ្ញុំទាំងអស់គ្នាខ្ញុំនឹងធ្វើការបកស្រាយ CPU ចំនួនទី12របស់ក្រុមហ៊ុន Intel វីដេអូនេះនាំមកជូនដោយ Modern Computer Technology ប៉ុន្មានឆ្នាំកន្លងមកនេះ CPU របស់ Intel តែងតែនាំមុខជាមួយនឹងការលេងហ្គេមបើប្រៀបធៀបជាមួយនឹង AMD តែមានរឿងពីរធំៗដែលភាគច្រើន Intel តែងតែចាញ់ជាមួយនឹង AMD ទី1តាក់ទងជាមួយនឹងតម្លៃទី2តាក់ទងជាមួយនឹងចំនួន core ដែលមានតិចជាង CPU របស់ AMD ហើយដោយសារតែមូលហេតុពីរធំៗនេះហើយទើបធ្វើឲ្យការលក់របស់ CPU AMD មានការពេញនិយមឡើងពេញនិយមឡើងហើយក្នុងនោះក៏មានខ្ញុំមួយដែរខ្ញុំក៏ប្រើជាមួយនឹង CPU របស់ AMD ដែរដោយសារតែការងាររបស់ខ្ញុំអ្វីដែលខ្ញុំត្រូវការខ្លាំងជាងគេបំផុតគឺជាមួយនឹង Adobe Premiere Pro គឺជាការ export video ចេញមកជាដើមខ្ញុំត្រូវការវាមានល្បឿនលឿនខ្ញុំត្រូវការ multi thread ចំពោះការ performance single thread របស់ CPU AMD គឺវាអាចចាញ់ជាមួយនឹង Intel ក៏ប៉ុន្តែតាក់ទងជាមួយនឹងតម្លៃហើយជាមួយនឹងការ performance multi thread ដូចនេះខ្ញុំសម្រេចទៅលើ AMD យកមកប្រើជាមួយនឹងការងាររបស់ខ្ញុំតើ Intel មានមធ្យោបាយអ្វីដើម្បីដណ្ដើមយកទីផ្សារពី AMD មកវិញបន្ថែម CPU core No ជម្រើសរបស់ Intel គឺគេធ្វើដូចជា chip ដែលមាននៅលើ M1 អញ្ចឹងបើអ្នកទាំងអស់គ្នាមួយចំនួនមើលវីដេអូដែលខ្ញុំបកស្រាយពី M1 chip អ្នកទាំងអស់គ្នាអាចនឹងងាយយល់នៅក្នុងវីដេអូនេះ Intel បានចែក CPU core ជា2ប្រភេទហើយគេបានហៅវាថាជាប្រភេទ micro architecture ទី1គឺ performance core ឬក៏ P core ដែលវាមានតួនាទីសម្រាប់ធ្វើការងារធ្ងន់ៗប្រើកម្លាំងខ្លាំងហើយវាក៏ខ្លាំងសម្រាប់ការងារ single thread ទី2តាក់ទងជាមួយនឹង efficient core ឬក៏ E core ប្រើសម្រាប់ការងារស្រាលស្រាលប្រើថាមពលតិចនិងប្រើលើការងារប្រភេទ multi thread ដូចជា rendering ជាដើមក៏ប៉ុន្តែនៅពេលដែលយើងត្រូវការជាមួយនឹង performance ពេញលេញមួយទាំង P core ទាំង E core គឺវាធ្វើការជាមួយគ្នាដែលគេហៅថា hyperthread performance ត្រង់នេះបើសិនជាយើងប្រៀបធៀបជាមួយនឹងរថយន្តអ្នកទាំងអស់គ្នាបើសិនជាស្គាល់ជាមួយនឹងរថយន្ត hybrid គឺវាប្រហាក់ប្រហែលនឹងរថយន្ត hybrid គឺវាប្រើជាមួយនឹងសាំងផងប្រើជាមួយនឹងថាមពលអគ្គិសនីផងបើសិនជាពេលដែលយើងត្រូវការកម្លាំងវាពេញវានឹងជួយពី hybrid គឺថាមពលអគ្គិសនីផងជួយជាមួយនឹងសាំងផងដូចនេះគឺ performance របស់វាពេញជាមួយនឹងកម្លាំងទាំងពីរនេះនិយាយដល់ចំណុចហ្នឹងគឺវាកាន់តែដូចគ្នាទៀតចំពោះ E core efficient core ពេលណាដែលយើងអត់ត្រូវការវាឬក៏យើងប្រើជាមួយនឹង process នៅ background process តូចៗវានឹងប្រើជាមួយនឹង E core នេះដើម្បីធ្វើការកាត់បន្ថយការប្រើប្រាស់ថាមពលនិងកម្ដៅហើយដើម្បីបែងចែករវាងការងារ P core និង E core ឲ្យបានត្រឹមត្រូវ Intel ក៏បំពាក់ជាមួយនឹងបច្ចេកវិទ្យាថ្មីមួយទៀតរបស់ខ្លួនគឺមានឈ្មោះថា Intel Thread Director Thread Director នេះគឺវាមានតួនាទី analyze ទៅលើការងារឬក៏ application ណាដែលត្រូវប្រើលើ P core ត្រូវប្រើលើ E core ឬក៏ត្រូវប្រើទាំងពីរហើយវាក៏អត់មានត្រូវការពេលវេលាយូរដើម្បីបោះទៅឲ្យ P core ឬក៏ E core នាំឲ្យមាន latency ទេឧទាហរណ៍ដូចជាពេលដែលយើងចង់បើកជាមួយនឹងការ export video ចេញទៅលើ Premiere Pro គឺវាអាចធ្វើការចេញមកភ្លាមៗដូចគ្នាជាមួយនឹង CPU ដែលអត់មាន P core និង E core ដូចគ្នាដែរអ្វីដែលពិសេសចំពោះ P core និង E core នេះគឺយើងចំណេញទៅលើ performance ដូចជាពេលដែលយើងលេង game ការងារ process តូចៗដូចជា render រូបភាពឬក៏ការងារដែលនៅ background ផ្សេងៗគឺវានឹងធ្វើការជាមួយនឹង E core ដូចនេះ P core ឬក៏ performance core គឺវាមានកម្លាំងពេញដៃពេញជើងដើម្បីដំណើរការ game របស់យើងហើយចំពោះ clock speed ដែលមាននៅលើ CPU ចំនួនទី12របស់ Intel នេះគឺខ្ញុំបាន post នៅលើ Facebook page របស់ខ្ញុំហើយហើយចំពោះ poster មួយនេះគឺខ្ញុំអធិស្ឋានមែនទែនខ្ញុំព្យាយាមកែពី3ដងហើយវានៅតែខុសទៀតដ
Tại sao tại khi nhóm plate đã số S nơi còn lại bị thả call. Tí mối cứ call ai nái miền đọc ra mối call nâng mà phải bốn thread miền lập bươn lươn bấm phót pram chất bì chì cả hợp. Call ai giả miền chùm nôn đọc bì call nâng mà phải thread lập bươn lươn bảo vệ bấm phót cứ pram chất sốn chì cả hợp. Hay xâm rạp call ai phai trong cao kế cứ viên miền chùm nôn đọc call nâng đọc ra mối thread lập bươn bảo vệ lươn bấm phót cứ bốn chất pram bốn chì cả hợp. Đại lập bươn bốn nít tẹt tân chùm mối nâng ca tê tam là dạ website xem xe cứ là tập hóa sạch điện kia đại viết thuốc ca viết cầm tịch CPU đó bỏ AMD Ryzen 9 cứ viết biên performance lớn xong bay tay cho mỗi nâng Adobe Premiere Pro đại AMD thật tại thuốc chiếc sạch tại tông cho mỗi nâng sẽ tốt là phép cầu viết thuốc ban lỗ đáy lực lên tại kho ai nán đại viết riêng các đại trình kia bản tịch khi nhóm ọt bằng 2 bỏ đồng miền tổng ọt nút ai nhẹ tỏ để bàn khởi tế đã xa tại nút con để chiếc ca test tạm được dạng website xem xét đại kê bàn thuốc ca test muốn khi nhóm hai video này cứ chia video preview. Đối nít khi nhóm ọt miền ở vầy để trái tế cho mỗi nâng CPU này tế. Khi nhóm còn tại bằng 2 nhật ọt nế Pi rộp biếp này ca đầm ná ca rộp CPU mùi nế. Chúng lại bằng top cứ khi nhóm này dễ Pi rộp bọt đài support cho mỗi nâng CPU trong lần tiết đập Pi nế. RAM viết support cho mỗi nâng DDR4 là bươn 7.200MHz nâng DDR5 là bươn 4.800MHz cho mỗi nâng tùm hôm rồi hốt đào tới 128GB. PCIe vẫn cứ viết support cho mỗi nâng PCIe trong lần tiết 4 nâng trong lần tiết 5. Yes, cứ viết support cho mỗi nâng PCIe trong lần tiết 5. Cứ khi nhóm bắt hình sở máy cho mỗi nâng bươn rồi bỏ M.2 PCIe trong lần tiết 5 thế. Đại sao tại đó thay cứ khi nhóm bắt cho mỗi nâng M.2 PCIe trong lần tiết 4 cứ viết lươn đôi cho họ thả hài. Hay trong bộ PCIe trong lần tiết 5 này cứ viết miên là bươn lên côn nâng pi cho mỗi nâng speed đồ bỏ PCIe trong nón tỷ buồn. Xâm rạp input output vĩnh cư viên support cho mỗi nâng Thunderbolt 4 nâng USB 7.2 trên pi. Và tại rõ spec tầng ổn này cư còn tại CPU support cho mỗi tài bản nọ. Vì mình bật cọt thảm miễn cổ bê lại nét ổn để biểu tế. Dược lõ cư bê đại biểu cư dương chai cho mỗi nâng motherboard bỏ dương tổn. Nhi dây đó motherboard này cư chìa motherboard đồ bỏ chìa bấy đại miễn cho mô tha Z690K Aorus Ultra. Viên support cho mỗi nâng Intel chấm nón tì đọc bí nè. Hãy khi nhầm nâng thua ca review chạp chạp. Chẳng complete subscribe mà nè mối đam mấy cơ mối đồng lớn video cơ rồi. À lấy cho mà đó mà tệ dụng bao rồi bọc nhóm chấm bố CPU chấm nón tì đọc bí rồi bọc Intel nè. Hãy xâm rạp CPU thông mây chấm nón tì đọc bí rồi bọc Intel nè. Cứ mình lũ hỏi nơi một đơn computer technology nơi cái đăng bí chất stop bọt tới bằng cọ. Xâm rạp đồng lấy đồng bọc CPU vĩnh nè tỏa để bạn đăng hãy thà vì lang vì chó cứ lươn mệnh tên. Đối với tâm lý đồng lấy để khi nhóm cầm bông để thọt video này cứ Core i7 để mình cầm tôi KF cứ bị miền đồng lấy 465 đô la đồng lấy cứ bị ảnh lãng ảnh cho đồng lấy bất nít cứ bị ảnh thay tế bà xanh chỉ dương để dùng performance đồng bảo bía cứ bị lỡ trong một nâng Ryzen 9 5.5 rồi tiết trong một nâng game trong một nâng xong bây tại Premiere Pro hai bình chạy này tỏa khi mà đồng tiết nít bởi dùng tới tam ca tế bỏ website xem đại kế bản thử cả tế rồi rồi. Component đã support cho mỗi nâng CPU Intel trong nón tiết đọc pin này mỗi tiết cứ tệ tông cho mỗi nâng RAM. RAM cứ viên support cho mỗi nâng DDR5. Hai nâng pin này cứ khả nhận mặt toàn miền DDR5 nâng nâng đáy đồng bởi bằng 2 đo này tỏa khi tế. Hai nâng video bằng top tiết pin để khả nhận build PC cứ khả nhận thử cả build cho mỗi nâng DDR4. Đại sao tại RAM DDR5 và tam để dạng cái research là bọc nhóm cứ vì ổn miên performance lực DDR4 cho ra khăn tế hồi tệ tương cho mùi nâng đồng lại vĩnh dạ, vì thầy và đây sẽ đọc một tệ tương cho mùi nâng cao performance cao design architecture thầm mây đã miên lực CPU robot Intel trong nón tiết đọc pin này cứ khá nhóm bất chìa rùm phớp khá nông chất mềm tên đòi xa tại khá nhóm bị đám lấy cứ châu chất cho mùi nâng CPU robot Intel còn bạn đấy càng nghe được bỏ nhóm tệ tương cho mỗi đường video đôi nick nhóm xâm rạch trở bài bái cho mỗi đường Intel mọc bài cho mỗi đường AMD CPU còn bạn đấy nè bên này cứ chia cái đây sản phẩm thông máy rồi bỏ fan Intel có đôi chia cái đây sản phẩm rồi bỏ nhóm đấy tệ tương cho mỗi đường cao performance rồi bỏ CPU trong nón thông máy rồi bỏ Intel ta vì chia CPU để ai trục cơ đông tự lựa ca liền game nâng càng nghe cắt video bán là ô cầm rạch ná nè bên là nạ cột. Nếu cứ chia sầm nua mối để nhóm cầm vung tại trong chơi mình đến hồi video để nhóm thuộc cả build cho mỗi nâng CPU ní nâng miên chạp chạp này hồi chỉ mỗi nâng cả build cho mỗi nâng motherboard thơm mây CPU thơm mây RAM DDR4 đã đại thế còn bắt đầu nhóm thuộc cả benchmark cho mỗi nâng cả link game cho mỗi nâng cả cắt video để nhóm thuộc rõ thay này chẳng sầm lắm nè để trong build PC thơm mây upgrade PC để chắc được có dư robot luôn ai cho rong chạm mở bán chạp này hỏi ớt dư tì. Ở con này tỏ khá nê xâm rạp ca châu mơ video mới ní. Chụp cho mỗi khá nhóm nơi video bằng tỏa.